Praise the Lord! Kaupay han bugto pamation nga nagkakaurusa kita pag-worship kan Lord. Blessed Sunday morning. It's the last Sunday of the month, ano? And thank you kan Lord han strength nga iya gin-sustain ha aton. We have truly marched through the month of March, ano? So, pakisiring daw ha imo sapit, excited ako makaupod ka ha April. Ayan, ano? Kay damo pa mangyayari ha month of April. And thus, we celebrate also the victories we had in the month of March. Mga bugtoan, let me ask you first, ano, who already had an experience donating blood? May-ada ba dinhi ha iyo naka-experience na pag-donate han blood? Indaw hira hini iton mga donator. Donator! Mga na mag-donate, ano nga, fearlessly, gin-allow niyo iyo selves nga ighatag an iyo blood to authorities. Authorities. Para maka-save han usa nga life. Ako, diri ko mahingalimtan akon first experience na nag-donate ako akon blood. Ngan, para akon, nagin hero ako. Hala? Di ba, kaupay ha feeling nga malalaman mo nga ito nga usa nga bag ba han imo blood, that blood could save someone's life. It happened ha Samar High, tas nakadto hi Ate Rica. Di, Ate Rica? Ay, nagbulig kasi ito hiya pag-assist akon han pag-donate akon blood. And that experience was really, kuan, makulba hiya, labi na makita ka han dagom, di ba? Kadakmulan, pinakamadakmulan to nga dagom nga ak na-experience ha akon bug-os nga kinabuhi. And then, when I started, ano, lying down, tapos nasiring man la an nurse nga, "Relax la kuno para sumakses ka." Tapos, ma-amaze ka, bugto, nga an imo dugo nadaloy hiya ha tube, and that napuno nimo an bag. Tas nag-selfie ak adto kay, hala, kaupay ha feeling, baga nakit-an nimo in person an imo dugo. Di ba, kaupay ha feeling nga nakit-an nimo an imo dugo nga aada ha usa nga bag. After that, an tumukdaw na ako, tig-uli na unta ako, naka-feel ako something. Naka-feel ako kaluyahon ha akon lawas. Tapos, an akon nakikita is puro na hiya black. And then, na-out of balance ako. So, I started lying down again. Nayakan an nurse nga it's normal kuno to feel that kon first time mo. Kay makaradlok talaga hiya. Tas an akon heartbeat kalalaksi niya ura-ura. Nga nayakan man ako, "Lord, last ko na ini. Di na ako utro." Bali ito, that feeling nga, baba ka na talaga kukuhaon. Kay feeling ko talaga hadto, ig-hospital na ako. Pero maupay na la, ginpahigda la ako. An key to success la kuno is, kailangan mo humigda, tas medyo baga ig-lift imo tiil. Tas gintainom ako niya hin orange juice gihapon. Nakabulig hiya akon para ma-restore akon strength. Oh, I'm very thankful nga may mga nurses didto, ano. And when I went back to that scenario and while I was studying the word, I realized, ano, that Jesus bled also. But sadly, he had no nurse to help him. Waray orange juice, waray higdaan bugto, waray nag-assist ha iya. Instead, he hung on that cross and he was bleeding for hours. And that made me realize how much Jesus endured too much for you and me. Nga imagine, all of his blood, ano, he was able to shed that for you and me. And that blood that he shed wasn't just donated, it was sacrificed. It wasn't just to help someone, but to save everyone. And that's what we're going to talk about, ano, let's talk about the blood of Jesus that ransomed each one of us, and that love, ano, that led Jesus to be crucified. And so, my theme this morning is titled, The Day God Has Bled, that's found in the book of Hebrews, chapter 9, verses 7 to 14. I have used New Living Translation. In 2 weeks, mga bugtoan, ano, we're going to start with the Holy Week. That's why for me, it's good to talk about the sacrifice of Jesus. Let's all together read the passage. Ita-try ko naman daw didi. Nasanay na ako sa didi. Di naman kita. But only the high priest ever entered the most holy place, and only once a year. And he always offered blood for his own sins and for the sins the people had committed in ignorance. By these regulations, the Holy Spirit revealed that under the entrance to the most holy place was not freely open as long as the tabernacle and the system it represented were still in use. This is an illustration pointing to the present time. For the gifts and sacrifices that the priests offer are not able to cleanse the consciences of the people who bring them. For that old system deals only with food and drink and various cleansing ceremonies, physical regulations that were in effect only until a better system could be established. So, Christ has now become the high priest over all the good things that have come. He has entered that greater, more perfect tabernacle in heaven, which was not made by human hands and is not part of this created world. With his own blood, not the blood of goats and calves, he entered the most holy place once for all time and secured our redemption forever. Last verses. Under the old system, the blood of goats and bulls and the ashes of a heifer could cleanse people's bodies from ceremonial impurity. Just think how much more the blood of Christ will purify our consciences from sinful deeds so that we can worship the living God. For by the power of the eternal Spirit, Christ offered himself to God as a perfect sacrifice for our sins. May the Lord bless the reading of His Word. The book of Hebrews was written with the purpose of encouraging the persecuted and struggling Christians nga bumalik kan Lord. Kasi ini nga time, since persecuted hira, they had fear that they might be killed. So some of them, ano, went to their old ways. Bumalik hira han law ni Moses instead of that of Jesus. So the writer of Hebrews intended to write this, ano, to encourage these Christians nga waray na kamo rason para bumalik ha kalibutan. And our verse or passage right now, ano, it contrasts han Old Testament sacrifices with that of the sacrifice of Jesus. Nga in a summary, the Hebrew writer concluded that Jesus is greater than Moses, is greater than any angels, he is greater than any priest, and this sacrifice was far better than any animal sacrifice. And for us to understand, ano, na kay ano daw la hi Jesus, why he had to die at the cross. Ano an rason kay ano nga very motivated hi Jesus nga magpakamatay ha cross? Or ighalad niya iya kinabuhi for each and every one of us. Why he had to die at the cross? If pwede man, mas lesser hiya nga intense nga punishment. Kay ano, ha cross pa. The passage introduces the tabernacle where the animal sacrifices occurred. According to the Lord, you have to create a tent. Tent ini hiya. Di ba naton tent yana is sugad la ito? Tas may mga ngaran han mga politician. Han una, ano, nagsiring hi Lord nga you have to also build a tabernacle or a tent, which is a portable sanctuary. Dida kamo magsa-sacrifice han mga animals. God commanded Moses to build this after the Exodus when they were escaping from Egypt. But during the time of King David, since strong naman an nation of Israel, he felt guilt. Nagin guilty hiya kasi he was living in a palace while an dwelling place ni Lord was just a tent. So, he had a desire to build a temple. Kaupay an heart ni David, ano, na kaniya, "Lord, I want to build a temple for you na dira ko nga ada ka la ha tabernacle or portable nga tent." But God told David that it is not him who's going to build it, but his son. So, hi King Solomon an nag-build han temple. From this to this. Di ba? Kaupay han ginhimo nga temple para kan Lord kasi deserve talaga niya, bugto, an temple. For example, aton church, di ba? Imagine na gad la, kaupay, ura ka aesthetic han aton church. Han una, han nagkamay-ada gihapon desire hi David nga mag-build ini, ngan an nagtuman hito is his son. Kon napansin niyo, ano, when we go inside its structure, an tawag ini is outer court, kun diin adan dida ginhuhugasan an mga elements. And it's where also the burning of the animal sacrifices happen, like this one. Next is, makadi kita ha holy place. This part is you call the holy place, and only the priest would enter that. Ha holy place, dida ginbu-burn an incense, ito nga mahamot, di ba, nga parang insenso. Next is, may mga lampstands ito, an ngaran menorah, kailangan pirmi ito hiya nakalaga. Ito nga mga lampstand. Ngan, gini-replace an bread of presence. Once ngani nga tika-expire na an bread, ginkakaon niya han mga priest. That's the instruction of the Lord. Tas ginbabalyoan han new loaves of bread. Ngan ini hiya an pinakaimportante han ngatanan. You call it the Holy of Holies. It's the most holy place or Holy of Holies. Ngan only the high priest is allowed to go there once a year. Makausa la pwede. Hin-o hi priest? The Old Testament, ano, priests were mediators. Hira talaga an nagme-mediate. Kumbaga, madaop ka ha ira to offer your sacrifices, they will do the ceremony para pasayloon ka han Ginoo. So, importante an priest kasi hira again an mediator. Nasiring ha verse 7, only the high priest kuno ever enter the most holy place and only once a year because that's their duty during the Day of Atonement or Yom Kippur, according to Hebrew. The first high priest ever was Aaron. Solon? Aw, Solon. Osiris. Aaron bugto nga brother ni Moses. And then, an sumunod ha iya, after the Aaronic priesthood was the Levites na. So, hini nga time ano nga gin-build an tabernacle, nakada hi Aaron. Bali, that's the reason why also yana nga panahon there are denominations who call those people nga nag-oversee han ceremonials nga priest. Di ba? May-ada la gihap denomination yana nga nagamit han word na priest. So, why do we call Pastor Simon a pastor? Diri Priest Simon. Or kan ate, since babaye ate, Priestess Jocelyn. Kay ano diri kita natawag sugad hito ha ira? Because the word priest is not used as a title for the Christian church leaders in the New Testament. Gingamit ito nga time during kan Jesus time, kan Caiaphas and Annas. Kasi hi Caiaphas man an high priest, hiya nga nag-interrogate kan Jesus during his trial. So, the word priest is only used for Judaism, not for Christianity. And according to the book of Ephesians, the Apostle Paul called the church leaders poimen in Greek, which means shepherd or pastor. So during Apostle Paul's time, an tawag niya ha mga church leaders, shepherd or pastor. Di kasi naangay an Shepherd Simon, di ba? So, upay an Pastor Simon. An siya, do not be confused kay ano pastor an tawag naton ha ira kasi it's biblical and it's also the way Apostle Paul called the Christian church leaders. Why there is a need for a sacrifice? Sin, bugto, an sala is diri la ito hiya bad choice or a mistake. It creates a deep separation between a holy God and the sinful man. Kon parating ka Bible study ni Pastor, ma-realize niyo gaano kita ka makasasala. And according to the book of Isaiah, it's your sins that have cut you off from God. Because of your sins, He has turned away and will not listen anymore. Grabe, ano, bugto? Kasi an sin barrier hiya para magkamay-ada kita relationship and Lord. So, kon may makasasala kita, we cannot be close to God. And sin, according to God, since He's holy and just, justice requires that wrongdoing be accounted for. Dapat may punishment an sala. In human terms, for example, if a crime is committed, di ba may consequence if you commit a crime? Ano an consequence? Mapipriso for how many years? And worse is reclusion perpetua or life imprisonment. An pinaka-worse nga tanan is death penalty. Kasi may-ada iba nga bansa nga an ira pinaka-punishment for crime is death penalty. The same principle applies spiritually, bugto. According to Romans 6:23, the wage of sin is death. Death, bugto, an result han sala. And not only death nga physically, but spiritual death, which means, if diri hiya settled, we will be punished in hell. And forever ito hiya. We don't want it to happen to us. Nga an aton future is ha eternal fire, ha impyerno. However, ano, because God is merciful, He provided a way for atonement for us to cover our sins. And that is the animal sacrifice. Kay ano blood? Kay ano importante an blood kan Lord? Because blood is equivalent to life. If may-da blood, may-da life. Kon waray blood, waray life. Modern medicine even, ano, para ira importante an blood transfusion, labi na kon may-da kilala nga kailangan blood kasi damo nawara ha iya nga amount of blood. So, ikaw magta-transfuse ka han imo blood. Because the blood of the animals was required, bugto, for the forgiveness of sin. Since penalty man is kamatayan tungod aton sala, kinabuhi an kabalyo. Because without the shedding of blood, there is no forgiveness. So, the animal sacrifice happened. Leviticus 17:11, "Life is in the blood, and I have given you the blood of animals to sacrifice it in place of your own." Asya ini an rason kay ano, bugto, nga kadadamo hadto han mga livestock, ano, damo an mga sheep, di ba, damo nira mga supply hito kay mas makasasala man nira, so they had to really offer animal sacrifices. Ano ba an mga animals na gina-offer han una? We have, first is the bull or the oxen. Gingagamit ini, bugto, kon gino-ordain an priest or special atonement sacrifices. Goat naman, kon mga sin offerings, or scapegoat, gin-lay hands ni high priest an tanan nga sala han mga Israel. Tas ginpapalaya hiya ha wilderness as a symbol nga God won't remember their sins anymore. Or a dove, pigeon, sarapati. May nagsarapati pa dinhi iyo. Pwede hiya gamiton before, bugto. Kon diri mo afford an bull pati goat. Like, the parents of Jesus, di ba, an ira offering was dove for cleansing and childbirth ni Mary. Because when you bear a child, ano, you are ceremonially unclean. So you have to offer a sacrifice. So kon poor ka, didi ka la anay ha mga sarapati. And then the sheep. An sheep naman is daily ini hiya. So if you want to confess your sins or devote yourself to God, offer a sheep. It's also used for guilt offerings and for Passover sacrifice. Di ba, Book of Exodus. Asya importante an sheep or lamb. Kay daily ito hiya nga burnt offerings. Jesus, according to John the Baptist, he is the Lamb of God that washes the sins of the world. May mga kanta ito, di ba, bugto? Because that's true. Even ni Isaiah 53:7, gin-prophesy niya nga may maabot nga usa nga lamb who will be slaughtered kuno. May-da usa nga lamb nga papatayon niya. And Jesus fulfilled that. During the offering, kailangan an animal blemish-free, waray piol, diri kalbo, or waray iba na iya buhok. Kailangan blemish-free talaga hiya. Kailangan duduwa an mata, kailangan diri buta, kailangan maupay pagkinitaon. Then, how did they sacrifice? Gini-slit ira throat, tas gin-offer an blood. Gini-sprinkle dana ito gihapon ha holy place. The others are being burned, and the others are being eaten by the priests. However, this practice, according to Hebrews, they cannot be able to cleanse the consciences of the people who bring them. Bugto, diri enough nga nag-o-offer ini hira nga mga bulls and sheep and goat, because their hearts and their mind are guilty before God. Hebrews 10:4, "It is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins." Kasi every time nga mag-offer hira, magko-commit na la hira sala. So, cycle la hiya, bugto. Diri hiya once and for all nga mag-offer ka usa nga sheep, Forgiven ka na ha bug-os mo nga kinabuhi. That's why they keep on offering animals para la hira pasayloon han Ginoo. Their sacrifice was heartless. Nagin tradition na la hiya nira. And how often do we fall with the same mindset yana, mga kabugtoan? That when we visit churches, Christians nowadays, when they visit churches, an ira prayers mga memorized. When they sing Christian songs, they don't mean it. When they serve, it's just out of obligation. And bisan an mga tithes, ordination that they give is heartless. Diri talaga from the heart or diri cheerful an imo paghatag. That when we go outside the church, we don't really worship God. These sacrifices that we do will never satisfy the Lord. Kasi nagkikita man gud hiya, bugto, ha kasingkasing. We cannot fool God. He can see us working in the church or doing good things sa aton mga kinabuhi, buotan kita, nabulig kita. But an kasingkasing an na-matter kan Lord. It's the heart that matters. Since these sacrifices didn't satisfy the Lord, God desired for His Son's blood. He concluded, "I needed my Son's blood to cover their sins once and for all." After all, bugto, God is not after rituals. He is after relationship. The first thing that the blood does for you is that the blood cleanses. Naglilimpyo, bugto, an dugo han Ginoo. Blood is a vital fluid. Blood is a vital fluid that carries oxygen, nutrients, and immune cells throughout the body. Importante an dugo. Di ba nagasamad kita, may-ada red nga nagawas? Or iba nga color an imo. May-ada violet. Sorry to. Maupay na la red, ha, no, an ginpili ni Lord nga magin color han aton blood. Diri hiya kuan, damo an colors. However, blood also, bugto, can carry pathogens or bacteria, viruses, pati mga toxin. One time, I remember, nag-attend pa ako Bible study kan pastor. Maiha na gud adto hiya, mga last year la. Maiha na hiya, mga 10 years ago. O, aram na kamo han akon edad. Nagpakiana ako ha iya if it's okay to eat blood. And then, nasiring hi pastor akon na, firstly kuno, the blood kuno is a symbolism of life in the Bible. So, if according to your conviction, diri hiya okay, ayaw pagkaon. But there's more justifiable reason. Kasi clinically, diri talaga malimpyo an dugo. Di ba, mga kita Pinoy, mahilig kita kumaon Vitamax. Kasi marasa hiya pagkinaon as street food. Pero diri kasi kita sure kon diin tikang an blood. Tapos di kita maaram kon ano an mga sakit nga carried hito nga blood. So clinically, it's not good to eat blood. But if there is a clean, pure blood, it's the blood of Jesus. As in, kapu-pure, waray bahid an bisan ano nga bacteria, literally and spiritually, an blood ni Jesus. Nagkakasakit kita, di ba, bugto? We can have fever kasi may something ito ha aton blood. But kan Jesus, waray record nga nagkasip-on hiya, di ba? Waray sumakit iya ulo. And also, waray hi Lord hin kuan, runny nose. Waray hiya any type of disease. He was even the source of miracles. He was the source of sight to the blind. He casted demons. He healed the sick. He gave a new life to the woman caught in adultery. Imagine kapu-pure han blood ni Lord. Na bisan it sakit, any kind of virus or bacteria, diri niya kaya contaminate an blood ni Jesus. Because it's prophesied in the Bible that when that Lamb comes, He is going to turn your sins, which are like a scarlet, He's going to turn it as white as snow. Naglaba ka na, bugto, color red nga bado, tas gusto mo hiya himuon nga white. Imposible hiya, bugto, di ba? Because color red talaga hiya. That's what sin does to our hearts. Ginmamarkahan niya aton mga kasingkasing. Sin makes us unworthy. It makes us away from the Lord. Until such time nga pag may mabuhat ngani kita nga sala, we think we cannot be clean again. But God has promised that even if you have far fallen, He can wash you completely. Imagine the prodigal son. Di ba? He was able to accept the prodigal son. He was able to forgive Peter, who denied him three times. He was able to forgive even those who pierced his nails, and he was even also to forgive those who plotted death against him. That's impossible to happen, bugto, that he can turn a red or scarlet cloth to a snow. But because he shed his blood, it's possible, bugto. So who are you to not be forgiven as well? Even the most sinful person in the world, Jesus can forgive. Kon may kilala ka nga adik, bugto, may kilala ka nga priso, may kilala ka nga convict, Jesus can forgive them. And if the Lord has forgiven us that much, who are we not to forgive others? In the legal profession, in order for court to consider you clean, kailangan you are pronounced not guilty, right? And diri la iton. Pag magdaog ka ngani han kaso, may-ada ka cash prize. Kasi syempre, nag-effort ka nga labanan an nag-accuse sa imo. So, pwede ka mag-file hin charges. Example, hi Vic Sotto, di ba? He filed a lawsuit against Daryl Yap tungod han film nga Pepsi Paloma. May-ada news yana just last week or this week nga nagdaog hi Vic Sotto. And because of that, he's gonna receive 30 million from Daryl Yap because of the damage. Not even that, hi Johnny Depp, di ba? He was accused of domestic abuse by Amber Heard. Naalala ito niyo, naging sikat an, ano to, objection, hearsay, di ba? Sa ito nga mga linyahan. And then, who won? It's Johnny Depp. And Johnny Depp received $10 million in compensatory damages. And then, 1 million ito, hano, gin-offer ni Johnny Depp ha mga charities. So, kaupay han iya kasingkasing, bugto. Mapag-lawyer na kamo kay para may paglaban niyo an mga naapi. When the price is paid, bugto, God grants forgiveness to the sinners. But more than that, Jesus grants eternal life and salvation. May bonus, bugto, diri ka la ni Lord ginpapasaylo, gintatagan ka pa niya salvation and eternal life. Imagine, you don't have to pay. Your ticket to heaven costs nothing. Only belief. Di ba? Jesus only requires you to believe and follow Him. Dinhi ha kalibutan, bugto, para magkamay-ada ka maupay nga balay, you have to have at least na yana 10 million para magkamay-ada kita maupay nga balay. Heaven, diri, bugto. It costs zero. Libre la. And it's the price that you're gonna get if you follow Jesus. Hin-o dinhi mga Jesus ha ira mga kinabuhi? Amen. Bugto, may-ada naghuhulat nga house and lot ha imo ha langit. There's a room for you in heaven. Only through Jesus. Kon may-ada ka la Jesus ha imo kinabuhi. That's also the reason why John the Baptist, when he saw Jesus, an iya gud pinakauna ginyakan, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Imagine, who takes away the sin. He is taking away the sin han bug-os nga kalibutan. But may-ada condition, bugto, you have to confess. Which means, ano, we don't need to carry the weight of our past. I know our past is so dark. Kon if going to look back, mayakan gud naton na diri na ako bumalik han akon una nga kinabuhi because I was hurting other people. Umabot na kita han time nga gusto na naton gumamit shabu. Umabot na kita, bugto, han time nga gusto na naton mag-leader han fraternity. Pwede naton buhaton pinaka-worst han ngatanan, but praise the Lord because He rescued us. Imagine, naadi ka yana, bugto, nasimba ka, and you are changing the lives of other people just because the Lord has saved you. And God wants to give you a new beginning. What's good about the Lord is, every time that we wake up each morning, it's a sign that He wants to give you a new beginning. What you have done yesterday cannot be used against you anymore. Because the mercy and faithfulness of the Lord, according to Lamentations, is new every morning. But there is again a condition. According to 1 John 2:1, we, the believers, are to avoid sin. Kasi, an grace of the Lord is not a ticket for us to do sin, but to avoid sin through confession to our God. Di ba, diri ta na bugto kailangan magpalit hin sheep ha Shopee or ha Shein kon may baligya man hira nga mga wool? Ngan diri na hi pastor magiging busy pagpinanluto hiton mga sheep. Kay kadadamo naton. So praise the Lord that we can just go to God's presence and ask forgiveness. Di ba, grabe bugto, it's a once and for all sacrifice. Hallelujah. Grabe an ginbuhat ni Lord ha aton. Not only that, He can make you as white as snow. Literally, bugto, when you accept Jesus in your life, you are justified. You are as clean as the Savior because He offered His life to you. Whenever the Lord sees you, the Father sees the Son. Kasi aada hi Lord, naukoy ha imo kinabuhi. Yana la nga March, may nabasa ako nga news nga na-amaze ako rawran kasingkasing ni Michael Sheen. Usa ini nga actor ha Wales. According to the news, ano, ha ira lugar ha Wales, damo an mga tawo nga makaluluoy. Kasi uso man didto an nautang, di ba, mga insurances, or kaya financial system, uso didto ira. But may something kuno nga malain han ira insurance kasi instead nga nababaydan han mga umutang, naghitikahitaas lugod kuno an ira utang and they were losing hope. Kay mas kairo an mga marginalized people kasi they struggle to buy food and even to keep their homes kasi renta man la ito hiya or hulugan, they cannot pay that anymore. So in March 10, 2025, hi Michael Sheen, he took his own money, 100,000 British pound, or in pesos, it's 74,264,690 pesos. He paid the debts of 900 people for free. They won't borrow that kasi it's given to these people. Nayakan ni Michael Sheen, "I am not doing this kuno para magin sikat or para mag-praise. This is kuno a reform. I want to make the insurance companies kuno or lending companies, nga ibahon na niyo an iyo system, kairo kuno han mga tawo nga diri nakakabayad ira utang kay mali an iyo system." Imagine kon ikaw an may utang hito, di ba, kon usa ka ha mga 900 people nga may utang. One day you will just wake up knowing an imo milyon nga utang bayad na. Hin-o dinhi mga utang ha iyo? Hala, panhinumdom kamo. Ayaw kamo hito nga niya nga limot kamo. Waray ta bugto. Kon may mga utang kamo, ginhunahuna ta ito hiya, di ba? Ginlilista naton. Kay syempre, utang ito hiya. Unless kon an imo ginutangan niya kan ayaw na pagbaydi. Di ba? So that's a good news kasi diri mo nababaydan. Pero kon waray payak, waray ka payak ni, an imo ginutangan nga, "Ay, ito pagbaydi." Baydi. Kailangan daw baydan na. Kasi utang ngani, di ba? And these 900 people, they just woke up without any debts on their accounts. Grabe an heart bugto ni Michael Sheen. 74 million pesos. This is just a small picture of what Jesus did for us. Han damo aton utang tungod aton mga sala, Jesus paid it all. There was a courtroom in the heaven. And without your knowledge, bugto, actually, you were standing in that courtroom. And the judge said, "The evidences against you is overwhelming. Kay nagbuwa ka, damo imo selfish act, damo imo mga impure nga ginbubuhat, damo imo sala. You said a lot of things to people against them. So the penalty is death. You won't be able to be with me Kasi holy ako." So the judge said, "You deserve death." Before the gavel falls, Jesus stood up and he said, "I will take the punishment and let the sentence fall on me instead. Let me do it. Let me face the punishment." So the judge said, "Justice is satisfied. You are free to go." Bugto, asya ito nga aadi hi Jesus. He went here into this world because you have been charged with death. But you were forgiven and justified. The price of sin, bugto, was paid not by us, but by the only one who could pay it in full. And this blood, bugto, doesn't just cover you from your sins. It washes it all away until you die. Jesus' blood can do a lot of things that the world can't, and that includes healing. Aside that the blood, bugto, aside that the blood can cleanse you, it can also heal you. Nasiring ha verse 11, "So Christ has now become the high priest over all the good things that have come. That is because of his own blood and not the blood of other goats and calves." When we say high priest, bugto, hiya na talaga an mediator naton. Di ba? Kanina, I said, the priest, hiya talaga an mediator between God and man. Yana, it's Jesus. Until now, he is the mediator. If you want to talk to the Father, hano? So Jesus mediates between you and the Father. Every time you ask for forgiveness, di ba? Because Jesus is in the middle, the Father can forgive you. Any kind of struggle, any kind of storm, problema nga imo ginaagihan, ano, Jesus understands you kasi hiya mismo naka-experience ito. So you cannot say that the Lord cannot understand you because firstly, mas worse an iya ginaagihan kaysa ha aton. An samad, bugto, it can heal itself. Kasi may-ada aton lawas, di ba, natural repair process. Pag nasamad kita, mao pa nila, praise God, bugto, nga naghi-heal aton mga kalugaringon. The human body is designed to respond immediately when injured. And usually, di ba, the first process is an blood clot, ito nga na, para ma-prevent an blood loss, nagkakamay-ada blood clot, natiga an dugo. Next is, na-inflame hiya. Kay an white blood cells kuno, naato hiya han mga bacteria. That's why an aton mga samad, naso-swollen hiya, nag-turn red, kay naato an aton mga kalugaringon. Di ba, palaban ka ngay-an, bisan an mga samad, bugto, palaban ka. And then aside from that, an imo skin cells, pati collagen, gini-rebuild niya an damaged area. An siya, di ba, la, ba't waray naman niya samad? Kasi gini-repair hiya han imo own nga body. And lastly, it strengthens, and then any scarring begins to fade. So, hi Lord, ano, gin-create niya an lawas nga may-ada repair system. How much more, bugto, han aton mga kalugaringon ba nga ginaagian ha life? For example, imo kasingkasing an samaran. Paano ka man nabubulong, bugto? We heal because of surrender. Ginahatag naton ito nga samad kan Lord, and we allow Jesus to patch up our wounded hearts. That's why He is our mediator, kasi He can heal us. This is evident by this verse. It was our sins that did that to Him, that ripped and tore and crushed Him. Through His bruises, we get healed. Or by His stripes, we are healed. Imagine, bugto, hi Lord, diri ka la niya ginpapasaylo. Gintatambal ka gihapon niya. According to Psalm 103 verse 3, "He forgives all my sins and heals all my diseases." Imagine, bugto, diri la spiritual healing but physical healing. The Lord can do it in your life. Because the same Jesus who forgives you is the same Jesus who heals diseases. Which means by His blood, Any broken heart can be made whole again. There is healing, bugto, para hadton may mga anxious mind or depression. There is healing over addiction. There is healing bisan an pamilya, bugto, nga nag-aaragway. There is healing even in that heart that's going silent battles. There's always healing for you. There's always this blood that is ready, bugto, to cover you. Remember Psalm 51:16 to 7, it declares, "You are not pleased with burnt offerings. The sacrifice pleasing to God is a broken spirit. O God, you do not despise a broken and sorrowful heart." Hi Lord, diri niya, bugto, gusto an mga sacrifices nga heartless. Gusto niya lugod nga magin honest ka ha iya. Namo-move lugod niya, bugto, an kasingkasing nga bisan na kasakitan or kalipayan, nadaop ha iya. I know there are times that we go through mga midnight blues, di ba? Uso ini ha paggabi ngani, mas nag-overthink kita. Diri kita enough. We've messed up a lot of times. We cannot make our parents proud. We'll never be able to have a stable job. Ineffective kita nga mga cell leaders. We cannot give a good life to our family. I know that feeling because I am going through that also. I feel you, bugto, but we don't have to stay there. What our thoughts are, you know, throwing on our minds, or what the enemy is throwing on your minds, is not your reality. Always look at what Jesus did for you, kasi sobra kadadako an gin-accomplish ni Lord just for you, bugto, to keep on staying on that place where it makes you stagnant and stuck. This verse, bugto, declares, there's a song that asks, "Where do broken hearts go?" Maaram ko ini kanta? The answer is simple. They go to the one who was broken for us. Di ba? Kapag nabo-broken kita, bugto, napakadto kita kan Lord kasi una hiya nga na-break kaysa aton. So He understands us more. He went through the harsh thing that a man could ever experience. He understands you. Again, Jesus understands you. Damo nga tawo yana, bugto, an in pain. Damo yana nga tawo an inside, outside, malipayon, mga bully, or strong, pero deep inside, they are very empty. Ha akon pag-recollection, there were boys at the back nga magtigas-tigas and they don't do the activities nga akon ginhatag ha ira, which is gina-expect ko na kay makadamo naman gud ako nag-recollection. So, pag mga kalalakin-an ngani, magtiga talaga it mga ulo. Tapos, after na namon recollection, iya nga tawag hito kay hira lugod an grabe an mga panangis, promise. May daw sa ira didto nga gindara na ito ha clinic kay grabe an tangis, nag-hyperventilate na hiya. So, na-realize ko, bugto, regardless of, labi na ha mga lalaki, regardless of gaano ka ka-strong on the outside, I know you are soft inside. There's something inside you nga waray pa ka-settle, waray mo ka-open up, kasi gusto naton magin strong permi. But remember, there is healing in the blood of Jesus. Some turn to their friends, some do party para la mangalimtan ira mga kasakitan. May-ada naman, di ba, bugto, nagta-travel-travel. May-ada gihapon, nagkikita na la K-drama, han Tangerine. Tangerine. Para magin okay la hira. Pero bugto, the best thing that you can do is go to the one who was broken for you. Because He can understand you and He can heal and make you whole again. Not only mental or emotional healing, but let me tell you, I am not being over-exaggerated. This week, I had very intense headache. Nga, waray na ako maka-attend amon cell group. Na, sorry, te. Kay kasasakitan niya ura-ura, nga bisan an akon tiyan niya nga suka na ako, so na, kailangan ko talaga ini, feeling ko kailangan ko bag-o nga eyeglasses. Tapos, gintumaran ko hiya para ma-relieve. Dida han Friday na, yana la nga Friday, mas nagtikalala hiya. Kay pagmata ko, di ba may time ito, nagamata kita, tas, kasakitan man lagi tak ulo. But siguro the reason was, an akon pagla-laptop man gud kay teacher man gud kay overexpose kita, di ba, ha laptop. Kasakitan niya ura-urangan niya, kanang, "Oh, nadiri ako, Lord, pagkadto SSU nga masakit ak ulo." And then I remembered, hano, nakapili na ako passage nga about kan Jesus blood ako nagdi-discuss, aw, ti-preach ha iyo. And then, the Lord impressed me to pray. Kay ito nga adlaw na ako, "Lord, pag magtikang ko, magsinakit ako ulo, diri kini makaka-preach sa Sunday." O, nakig-isod ako kan Lord, ako, "Lord, I pray that your blood would cover my head. Magin okay ako yana nga adlaw pati Sabado." And then, I also talk to the enemy na ako, "Diri ito pwede nga hupugnan mo ako pag-preach yana nga Sunday. Kay may-ada baya ako blood ni Jesus." Kay you know what? Without exaggeration, this is true. Nawara ito instantly. And until now, I cannot feel any headache anymore. Promise, this is not an exaggeration. There is really power in the blood of Jesus. It can heal us. And literally, you will be shocked. Kay when you ask Jesus for healing, you have to believe it. Kailangan maging confident ka. An siya kailangan ng faith. Imagine, when Jesus was crucified, He carried not only our sins, but even our sickness, our pain and brokenness. So kun yana bugto, if you went inside this church nga damo imo worries, painful imo heart, you are drowning in your responsibilities, guol ka ura-ura, let me tell you, by His wounds you are healed. Any type of sickness, bugto, your body will always follow the name of Jesus. And let me also make that a strong argument. I don't know if you know Henrietta Lacks. Henrietta Lacks lived in 1920. So, maiha na, mga 100 years ago na, more than. She was poor, discriminated kasi black hiya nga American. So, han una may mga discrimination man gud an mga blacks. She only had limited opportunity, but maismailon talaga hiya. Di ba pag poor ngani kita, an siya lugod it mas paglipayon. Kay at least may Ginoo kita bisan waray kita mga kwarta kalibutan. At 21, she married David, and then they were able to have five children. They were happy even if they were just poor. But Henrietta's world changed when suddenly she experienced unusual pain. Kumadto hiya John Hopkins Hospital, and it was found out that she had cervical cancer. Doctors in that hospital, hano, were long time studying treatment for cancer. One doctor named Howard Jones, a gynecologist, he took a sample of Henrietta's cells. Tanan nga patient niya han cancer, ginkukuhaan niya cancer cell as sample ha iya laboratory. But all of those cells died, but not with Henrietta. Every 24 hours, her cells multiply by 20 times. Even if you store it inside a laboratory, magmumultiply talaga hiya. An siya ngani immortal life kay Henrietta kuno, an iya cell an pinaka-first nga immortal human cell line. And until now, buhi ito hiya. That cell is what we call the HeLa cell. It was used para maka-create han polio vaccine, used for cancer research, used even in creating the COVID-19 vaccine. Because of Henrietta's cancer cell. Sadly, she died because of cervical cancer. But her cells lived on. Amazing, bugto, because of the HeLa cell. I don't know if you're familiar with HeLa cell, pero ako familiar na ako iya. I just didn't know the story behind. Nga until now, gingagamit ito, bugto, pag-cure han mga cancer. So, pasalamatan ta hi Henrietta kay nabuhi hiya. Pero mas pasalamatan naton hi Lord because He used medicine to cure a lot of people nowadays. And much more with Jesus' blood, di ba? It doesn't only heal, but it cleanses us from all unrighteousness. It gives us authority. There is power, bugto, han blood ni Jesus. That's why we can really say that the blood of the Lamb overcomes. It can overcome anything ha aton mga kinabuhi. Ha verse 14, it said, "For by the power of the eternal Spirit, Christ offered himself to God as a perfect sacrifice for our sins." There is power, bugto, even with the Spirit of Jesus. When you have Jesus in your life, you are really powerful. Tungod hini, bugto, diri ka man superhero, pero may-ada ka power. I tell you, damo dinhi an mga powerful na. Ginpapakita na an ira mga power. Amen, di ba? Aton mga cell leader, it ira prayer, mga powerful baya ito. Pastor and Ate Celine, ira pag-pray han church, there is power on that. That's why regardless of the enemy wants to destroy this church, di ba? It keeps on standing. Kasi may-ada kita power. Even your own simple prayer, it can move God. In the spiritual world, bugto, an siya an pinakaimportante. Kasi when Jesus went to this planet, He didn't conquer mga nakikita nga mga kaaway. He conquered unseen nga mga enemies. In World War I, hin-o nabuhi dinhi ha iyo han during World War I? May-ada pa dinhi ha iyo nabuthan han kuan? Ano pa ito tawag ha ira? Mga missile. Han World War I, it caused 70 million people dead. That 70 million people died because of the war. They could see an mga tanks, an mga bomba, an mga pusil. 17 million died because of the war. So, it war talaga, bugto, it doesn't give anything good. An mas kairo, according to poetic line, "The rich wage war, but it is the poor who die." An mas kairo, an mga poor. But the next year to that, which is 1918 to 1920, a great plague happened, which caused 50 million died. In just a span of 1 year, 50 million died. That's what we call Spanish flu. An siya ngani ito, kapag may 20-something kuno hit millennium, dida nangyayari it pandemic. Example, 1820, 1920, tas 2020. I don't know if that is true, but this happened in 1920. Unseen enemy, bugto. They cannot see the enemy. They just knew damo an namamatay tungod hini nga flu. We have unseen enemies. Di ka maaram, bugto, ada hiya ha gawas, naghuhulat na yana ha imo. This is true. Our enemies are everywhere. Nagdo-double time hira yana kay according kan pastor, maabot na hi Jesus. Nagdo-double time hira para diri kita mingada kan Lord. The enemies want our families destroyed. The enemy wants you to not serve in the church. The enemy wants you to keep busy para waray ka time kan Lord. The enemies are always targeting you. You have unseen enemies, and these enemies have been defeated by Jesus. Remember John 10:10, nasiring, "The thief comes only to steal and kill and destroy." That's why Jesus went to earth, kasi an siya talaga inin iya mga kalaban, diri pa daw hi Caiaphas, not the Pharisees, it's Satan, the sin and death that He conquered. Pasalamatan naton hi Lord, bugto. Imagine, without our own knowledge, we haven't seen it, but Jesus defeated Satan. Satan no longer had the power to keep people in bondage to sin and death because Jesus has ransomed you. Nasiring hi Jesus kan Satan, "Akon ini, anak, bawal mo ini hilabton. This is mine. This is not yours. Hands off." Di ba? Promise, kay sugad talaga ito hi Jesus magprotekta ha imo, bugto. Diri kita maaram, sugad iya pag-inisog ha kaaway. Para la, bugto, protektahan ka. Don't you know that your blood fights every 24 hours? When you sleep, every day, wherever you are, your body fights pinaagi han imo blood. Kasi may mga bacteria man gud, di ba, nga nagkinasulod aton mga lawas. The body fights, even Jesus' blood has power. It keeps on fighting for you. Firstly, it protects you and your household. When you speak of Jesus' blood to cover your house, The Lord is protecting your home. When the Israelites, ano, nasiring man hi Lord, para hi Pharaoh, pakawalan na niya an mga Israelites, going to cause death of the eldest sons of the Egyptians. So Moses, tell the Israelites, "Allow the blood of the lamb to cover your doorpost. So when the angel of death pass by, it will not touch you." So during that night, all of the families of the Egyptians were crying because of deaths, but not with the Israelites. Because the angel of death just passed through their house. It never even touched any single hair on their head. Wow. Imagine, bugto, the blood is protecting you. Let me testify. Amon house, maupay an view. Pero makaharadlok hiya kay damo an mga halas. Imagine one time, nagmomotor ako pasaka. Napausa ako, ban may nagkikiniwa man ini nga wire, nagmimotor ako, tas hirayo man niya, tapos na-shock ako kasi halas hiya, tas kalalabaan niya. Tas pakabati niya nga nagmomotor ako. As in, na-shock hiya. Nakita ka na halas nga na-shock? Ako, nakakita na ako. Pagkita namon na kada tagsa, sumugad talaga ito hiya. Tas bumalik hiya didto, kun diin man hiya tikang. Tas ako naman, nanhagkot talaga an ak bug-os nga lawas kasi tanan nga gusto ko diri kitaon an halas gud. Kay pag nalatay ngani hiya, basta ano hiya, makaharadlok hiya. So, nanhagkot ak hito ura-ura, tas every time nga aada ak hito nga spot, pirmi ak hito nakita, oh, in Jesus' name. May magiging kwento gud. An hito, bugto, na on that day, na-realize ko talaga nga ungod an mga yakan namon neighbors, nga pag masighot ngani, damo it halas ba. Nga si ba, venomous man gud halas. That day, I prayed over our household. Nayakan ako nga, "Lord, I pray for your blood to cover this house. Any type of harm that is caused by anything will go back to them." I declared the blood of Jesus over our household. May-ada pa ngani kami ito Bible verse ha balay, kada dasig. Nayakan man iton mga, ano ito, nagdadara han parcel. "Asya na niyo kuno balay nga may Joshua 1:9?" Nagbasa na, may-ada kami ito nakabutang ito ha amon gate in verse. Tas, asya namon tigamnan ha mga rider. Rider, pag may butang kanina nga, ano to? "Me and my household will serve the Lord." Will serve the Lord. Asya na ito namon balay. So, ginbabasa iton mga rider. And you know what? Adi talaga ito nangyari. Niyangatawag an laudog ako. After I prayed pira la ka weeks last year, tas yana nga year, pirmi gud kami may nakikita nga halas ha gawas nga patay. Like this one. Ay, amen. Adi man. Ito hiya, gin-inuyagan na la hiya han mingming. Sinugad-sugad na la ito niya, pero patay na hiya. So, may-ada gihapon ha amon gate, as in, promise, aada la amon gate. Adi hiya, di ba, kalalabaan niya. Tas makita ka ini ha iyo balay, mahadlok ka talaga ura-ura. An same nga scenario ha ira is, an ira ulo crushed. As in, crushed ito, tanan nga mga halas nga nabibilngan namon ha amon paligid han balay. Ito hiya ha luyo han balay, adi ha front amon balay. Crushed an head. Tapos, we were trying to look for the CCTV. Kay may CCTV man kami kun hin-o nagpapatay, kun may-ada naglalabog patay nga halas ha amon. Or misay, bangin misay, or ayam. Pero kay strong daw adto han misay, hano? We don't know, but we cannot see that ha CCTV. Waray. Waray evidence kami nga ano an nakapatay ira. But you know what, na-amaze ako because whatever it is, it's truly the power of the blood of Jesus. It protects your household, bugto. So praise God for His blood because it protects you and me. We don't know, bugto, the enemy is naiirita ha aton kasi kita covered kita han blood ni Lord. Protected kita. And that scenario is also found in the book of Genesis. This is a foreshadowing of Jesus that said, "I will put enmity kuno between you and the woman, and between your seed and her seed. He will crush your head, and you will strike his heel." He was talking to the serpent. "He," which pertains to Jesus as prophesied, "will crush Satan's head, but he will strike his heel," meaning, mamamatay hi Lord. "But he will rise again." Imagine, Jesus is a serpent crusher. Secondly, it brings deliverance. Maaram ba kamo an blood ni Jesus is breaking chains off from your life? It can break anything that binds you. Because the enemy would like to bind you para diri ka na success ha imo Christian life. Gusto kasi hin enemy, mayakan ka la, okay la, okay na 'to. Pero gusto ni Lord, bugto, nga mag-grow ka. Gusto niya mag-prosper ka. Gusto niya magin fruitful ka. But an kaaway, gusto niya i-bind ka. But Jesus' blood can break it. Waray nagigin degree holder iyo pamilya. Bugto, ikaw una ito nga magigin degree holder. You're going to break that. Waray nag-cell group ha iyo department, ha iyo eskwelahan. Ikaw ito an magbe-break. Waray Kristiyano ha iyo balay, ikaw an magigin pinakauna nga Kristiyano ha iyo balay. Imo pamilya damo utang. Ikaw an uutangan na yana, bugto, kasi ikaw an damo hin kwarta. Your parents told you, bugto, nga may-ada hereditary nga sakit, no? Ha imo ito ma-stop, ha imo matikang an pagigin healthy. Generational curse, bugto, is not your reality. It's not your identity. It's not your future because of the blood of Christ. You're going to break the cycle. It will start in you who has the blood of the Lord. Imagine, bugto, you will be a champion. Gusto mo magin champion ka? Gusto mo dumaog, bugto? Madaog ka talaga. Madaog nga madaog ka. Because of this verse, Judas said that the blood of Jesus is innocent in Matthew 27:4. Peter said the blood of Jesus is precious in 1 Peter 1:19. John said that the blood of Jesus in 1 John 1:7 is a cleansing blood. But in Revelation 12:11, "For the accuser of our brothers and sisters has been thrown down to earth, the one who accuses them before our God day and night. And they have defeated him by the blood of the Lamb and by their testimony." The blood, bugto, is an overcoming blood. It makes you win. Satan would oppose. Asya na diri hiya, bugto, nagin gagamit hin blood of Jesus because he's gonna oppose. Na diri hiya nga may power ka. But I love these words of Jen Tizen. Nayakan man niya, "The blood of Jesus Christ is our atomic warfare." Imagine, kailangan na hin atomic bomb para la mapuksa ini nga mga kaaway. And that can only happen if you have the Lord in your heart. Because if you don't have the Lord in your heart, you will be defenseless. We know that feeling nga waray nagde-defend para ha imo. We know that feeling, bugto, nga waray nalaban para ha imo. Hindi ka ipinaglaban, hindi ka pinili, hindi ikaw ang inibig. We know that feeling, bugto. But bugto, I hope this morning you realize that someone died for you, for you just to feel that you are unworthy. This is a proof. This is a proof, bugto, that until you die, there's someone who loves you that much. May mga earthquakes na, bugto, I know, like in Myanmar and Thailand. Approximately 2,000 na an casualty ha Myanmar. Damo pa ba nga bugtoan, bisan the poor, the economy naton, di ba? Tas nag-aaragway na Facebook. DDS ka ba kon kakamping ka? Damo nan mga aragway, mga bugtoan. Pero hi kita dapat an source han change. We must tell them the truth that they need Jesus for them to be saved. Set aside the arguments. Set aside your hatred. Set aside your conflict with that person. Remind them that they need the Lord ha ira mga kinabuhi. Every time I talk about Jesus in my classroom, I tell them, "Yes, mayaman kamo, maghusay kamo, mga gwapo kamo. Pero maaram ba kamo mangyari ha iyo in the future? What motivates you to live?" They cannot even answer that. But kita, we know, bugto, because in Ephesians 1:7, in Him we have redemption through His blood. Let me assure you, bugto, you are going to have a happy ending. It's already been written. It has already been prophesied. It's already been promised that you are going to win in the end. You will overcome because of the blood and because of your testimony. And no one can stop it to happen. So, bugto, ayaw pag-undang. Pakisiring man nimo sapit, ayaw pag-undang, ayaw pagbaya, hano, ayaw na pagbalik. Kasi we already have this power in us. Jesus has already saved us, has set us free. Para aton mga kumanta kanina nga, "I am free." Ginmi-mean mo ba adto, bugto, nga free ka na? Amen. We are unbound, bugto. We are unbound. According ngani didi, nga nauna na. You are no longer bound. You are already found. Once was lost, but now you see, Jesus came to set you free. To end, bugto, let me share you this amazing story. True story. In the book of Max Lucado, titled "And the Angels Were Silent," it tells of a story of a scientist. Louis Pasteur, bugto, was a French chemist and microbiologist. And he was famous for mga vaccination. Hi Louis Pasteur, he had a co-worker named Doctor Felix Roux. Doctor Felix Roux, and he was a Jewish. Ibig sabihin, he came from Israel. Hi Doctor Felix Roux, an ito nga time nga nabuhi hiya, may-ada tinatawag nga black diphtheria, which caused killing ha mga children. Sakit ini hiya. Parang death sentence hiya ha mga bata. Even the granddaughter of Doctor Felix died, so he was heartbroken. What he did was, he was determined to find a cure. And so, hi Doctor Felix, he invited scientists, doctors, and nurses to watch his experiments. In his laboratory in a farm, he swabbed 20 horses cultured with black diphtheria. So one by one, namatay an mga horses until there was only one horse left. Believing nga an last horse would also die, umuli na an mga scientists at the doctors. But doctor remained with his assistant, an nayakan hiya, "Let's go through the night," kuno. Bisan ini la nga night kuno. Obserbahan naton ini nga nasasalin nga kabayo. Napansin ni Doctor Roux ini nga kabayo, ano, he began to, an iya fever nawara. Tapos, it was standing the next day and eating as if nothing had ever been wrong. Napansin niya nga naka-survive an kabayo. So, Doctor Roux killed the horse. He extracted all the blood from this horse and he rushed to the municipal hospital kasi may-ada didto 300 babies nga may black diphtheria and they will die if waray bulong. So he rushed to the hospital and he inoculated those sample of the blood. So, gin-testingan ito tanan nga mga babies, ano, ginbutang an blood han horse. And then, apart for three babies that died, the other 297 babies survived because of the blood of that horse. These children, this is a true story, were saved by the blood of the horse that had overcome the disease. And 2,000 years ago, the blood of the unblemished Lamb was shed to save all of humanity from death. In the Garden of Gethsemane, bugto, he sweat blood. When he was scourged by the Romans, he had blood loss. When he was worn the crown of thorns, his head bled. At the crucifixion, his nails were driven into his hands and feet. And when the soldier pierced his side with a spear, it was not only blood that went out from his body, it was water, which means Jesus had fully given his life for us. Again, without the shedding of the blood, there is no forgiveness. Now we understand why Jesus had to die at the cross. Because we would never be forgiven, we would never be saved, we would never be here. That's the price, bugto, of my soul, your soul. That's the price of our souls. That it took Jesus' blood just to ransom it. Let's all stand. Hallelujah. Do you see Jesus? Do you see him with his white robes? Or do you see him bleeding? History's crowning moment occurred when Christ died. But hi Romans 5:6 may dugtong hiya. Christ died for the ungodly. He wasn't dying just for those who were good, but for those disciples who abandoned him, his close friends that left him, those people he healed but oppressed him in the end, those people who said, "Crucify him." Jesus died for you. Did he say, "I'll accept you if you accept me"? No. It was one-sided act of love. No condition. Nothing demanded in return. He just want to tell you how much he loves you. He saw your debt. It's overwhelming to see you sinning, to see us sinning. He knew the cost. We had to die. Because the penalty of sin is death. He knew we had to die. He knew we had to be separated from him forever. But no, Jesus could not do it. He cannot live without you. So he said, "Father, forgive him, for he doesn't know what he is doing." I want you to remind that day, that day, bugto, when you knew about Jesus. Who were you? Nakain ka? Hin-o ka, bugto, han diri mo pa kilala an Ginoo? What were the things that you were doing? What were the words that you were saying? Where were you? Find it, bugto. Find yourself. Nakain ka before mo nakilala hi Jesus? And then, there is hope. Jesus came. He knew you were sinning. He knew you were doing things for yourself. You were selfish. You said a lot of wrong things. You were only thinking about yourself. But Jesus said, "This is my child. I'm going to save my child." Look at you right now, bugto. Can't you realize it? That you are here because of Jesus. Because He saved you. He gave you a new life. He rescued you from darkness. Bugto, He transferred you from the oppression of the enemy to a paradise where you can enjoy every single moment with the Lord. There you are, crying. I know that cry is based on your heart being grateful that someone died instead of you. All of those pain, all of those sins, those negative things in your life, bugto, rejection, your overthinking, your self-pity. Think of those things right now and tell Jesus, tell to Jesus, what's your worth? Tell Him, bugto, what you have went through and compare that to what Jesus did. He wants to tell you, "My child, it's just an inch of my suffering. People left me. I didn't have a house. I didn't have friends. I didn't have money. I didn't have a college degree. I didn't have the wealth of the world. But I have the Father, and I came here for you. I want to rescue you. I want to be with you. I want to love you. I want to shed this blood for you. I want to take your place. I want to tell you that even if people is telling you you're not worthy, you don't have any good future, no, don't believe them. Because my blood will tell you of your worth." What's your biggest sin? Isn't Jesus able to forgive that? When He did everything for you. You died for me. Giving your life for me. Oh. I'm living proof of what the mercy of God can do. If you knew me then, you'd believe me now. He turned my whole life upside down. Took the old and He made it new. Just what mercy of God can do. Now I'm alive to tell the story how I've overcome. It's His goodness and mercy and the power of His blood. And I'm so glad that my freedom wasn't based on what I've done. The goodness and mercy and the power of the blood. So much power in the blood. Thank you, Jesus, for your body broken. I worship. Thought I deserved. to be 6 feet beneath the earth. For all the things I've done, the things I've said, the choices made that I regret. Oh, I would still be lost. But for the mercy of God, you sing this. Now I'm alive to tell the story, how I've overcome. His goodness and mercy and the power of the blood. So I'm so glad my freedom wasn't based on what I've done. The goodness and mercy. Let the redeemed sing this. I'm alive to tell the story, how I've overcome. His goodness and mercy and the power of the blood. And I'm so glad that my freedom wasn't based on what I've done. His goodness and mercy and the power of the blood. There is healing in the blood. There is saving in the blood. Oh, thank you for the cross. Was the cross meant for me, that my Savior carried? Now I've been made free by the mercy of God. Was the grave meant for me, where my sin lay buried? Now I stand redeemed by the mercy of God. Was the cross meant for me, that my Savior Every voice is sing. Oh, I have been made free by the mercy of God. Was the grave meant for me, where my sin lay buried? Now I stand redeemed by the mercy of God. Sing, I'm alive. And I'm alive to tell the story, how I've overcome. It's His goodness and mercy and the power of the blood. And I'm so glad that my freedom wasn't based on what I've done. It's His goodness and mercy and the power of the blood. By the power of the blood. Oh, the wonder-working power. Oh, the soul-saving power. Oh, the chain-breaking power. Nothing but the blood of Jesus. Oh, the sins-forgiving power. Nothing can wash me away. Nothing can wash my sins away. Nothing but the blood. Only through the blood of Jesus. Jesus. And what can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. And what can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. What can so glad that my freedom wasn't based on what I've done. It is goodness and mercy and the power of the blood. I'm alive to tell the story, how I've overcome. It's His goodness and mercy and the power of the blood. I'm so glad that my freedom wasn't based on what I've done. It's His goodness and mercy and the power of the blood. Oh, it's His goodness and mercy and the power of the blood. So much power in the blood. So much power in the wonder-working power of the blood. We glorify you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, at this moment, an mga kinabuhi, we just want to pray that you keep on covering our family and our household. We pray, Lord, that one day we're gonna join them with singing and worshiping you. Jesus, cover our family with your blood. Keep them away from any harm. Keep them away from the hands of the enemy. We declare, Lord, that no weapon formed against us shall prosper. We pray, God, for your protection. We pray that any disease, any generational curse will never occur right at this moment. This is the right time, God, that I'm going to witness newness in my life. Thank you, Jesus, for the salvation of our household. Even pray, God, and continue to cover with your blood our cell group. You know how many times our members have been so far away. God, protect this cell from any temptation, from any snare of the enemy. We pray that the weapon against our cell group will be used against our enemies. We pray, God, for their growth. We pray, Jesus, nga they would have this gratitude, their mga kasingkasing, Lord. It's not easy to win and disciple them, but because of the working power of your blood, they're gonna be victorious, to be an overcomer. And for those who are struggling right now mentally, if you have been oppressed by the enemy using your mind, speak blood of Jesus over your minds. He's gonna cover your mind. He's gonna shield and protect it from any bad thoughts of the enemy. For those who are oppressed by the enemy, come on, receive the blood of Jesus overflowing here. I can see a precious fountain from the mountain of the Calvary. It's washing you over. It's cleansing our sins and shame away. It is canceling our guilt. I can see the blood of Jesus overflowing. I can see His blood drowning us. It is cleansing. It is refining us. It is giving us a new life and a new beginning. Hallelujah. This church is going to be protected. This church is gonna be destroyed by the enemy. This gonna will stand at the end of times because we are overcomers by the blood of the Lord. The wonder working of the power of the Lord. It never loses its power. It never loses its power. Oh, thank you, Jesus. We're going to go out this church empowered. We are never alone, Lord. We are never alone. You have set before us a victory, and we're ready to claim that. In Jesus' name. Come on, church, say in Jesus' name. Hallelujah.